Wow, you're really into that, huh? I'm like, I need to feel my duck, you know? I have a long relationship with ducks. I have 10,000 of ducks before. This place is the duck place. That's what's the name, roasted duck. This is what separates us from other Thai restaurants. The quality of meat you look for is right here. This is money right here. And this is money right here. Now this is top secret stuff. And you brine it from the inside and out. All the duck is dark meat. They don't have white meat. I have customer come in and say, can I get a white meat part? I say, yeah, with the chicken, not with the duck. Duck, if you don't do it right, you got a really strong smell to it. When you do duck, you don't have social life, period. You're the first one here, the last one leave. You put the hook right through it. And you just hook it to any bone part. And that will set it right up. I'm gonna Botox this duck, make his skin very tight. We're gonna be dipping them into the hot water. Look at the skin, nice and tight. It's totally different texture from here to here. No wrinkle. No, do not attempt this at home. After this, we're gonna do the honey rub. Now, the way you glaze it, too much will burn. Too little, no colors. It's honey. It's just regular honey, but the amount that you use is very important. And just massage it. Make sure you get them everywhere. That's where the color is gonna come in. After the honey rub and the massage, air dry overnight. So it'll be about 15 hours. Perfect timing, sleeping timing. ขั้นตอนต้องให้ละเอียดนิดนึงเพราะว่าน้ำซุปจะได้เข้าทั่วถึงก๋วยเตี๋ยวเป็ดซึ่งแถวนี้ไม่ค่อยมีถ้าเป็นสมัยก่อนถ้าเป็นเนื้อก็คือต้องมีเลือดใช่ไหมฮะก๋วยเตี๋ยวเรือต้องมีเลือดแต่นี่เราไม่ทำเพราะเราอยากจะฉีกแนวเพื่อไม่ให้เป็นเหมือนของคนอื่นเขาขั้นตอนต่อไปคือเราจะต้องใส่กระดูกก่อนเชิญค่ะช่วงนี้ก็จะใส่คอเป็ดก่อนนะคะต่อไปเป็นกระดูกเล้งนะคะอันนี้คือโครงเป็ดนะคะตัวนี้เป็นผักชีนะคะใส่เป็นสวนเลยค่ะอันนี้คือขิงสดกับหัวไชเท้านะคะอันนี้คือเม็ดผักชีค่ะเป็นกั๊กอบเชยค่ะเสร็จแล้วก็ข่าแห้งค่ะกระเทียมค่ะกระเทียมสดนะคะน้ำตาลมะพร้าวนะคะโลโบผงพะโล้นะคะซีอิ๊วดำหวานค่ะซีอิ๊วขาวค่ะพริกไทยดำเหล้าจีนค่ะเกลือค่ะผงปรุงรสค่ะผงปรุงรสคะนอไก่อันนี้ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงเคยขายเป็ดมาก่อนแต่ว่าขายไม่เยอะตอนอยู่เมืองไทยก็จะตู้อบเล็กๆตัวเดียวที่เมืองไทยค่ะแล้วออสก็ไปเจอบ๊อบที่อตก.บ๊อบก็ขายเป็ดอยู่เขาก็สไตล์ของเขาก็คือเขาเอาทางสไตล์ของบ้านเขานำมาทำ Now, this duck have been overnight air dry. The fat is separated, and now if you touch it, it's dry. I bake my duck 60 minutes. I set 2 timers at halfway through at 30, the other one at 60. Okay, now we're at the halfway point. This is where we check the colors and lower the heat. And you see the color come already. It's still tough inside the meat. The next half an hour is for tenderizing the duck. And the color is already there. I want to keep it there. If I didn't turn down the heat, it will get dark, really dark. And we don't want that. This is the remaining. The timer is telling me that the duck is done. And here we go. It's looking good. For the roast duck, presentation is everything. Right color is very important. Peking duck concentrate on the skin only. That's why they blow air to separate the skin from the fat. For here, it's very important at the meat. I mean, the skin comes with it, but the meat is what set us apart.
I want to start deboning the duck. This is what make you good money or make you little money. Because some of them come only one layer. It's no use for me. First, I would take the butt out. Spanish called culo. The second part is I would take the wing out. This is the wing part. Then the thigh and the legs. Lastly, the breast. See how thick it is? That's what you want. He's hungry. Well, about 14 to 15 years ago, I leave LA to go to Bangkok, where my father already have a partner from Kunming doing the duck. I was forced into taking the business. At first, I don't know anything about duck. When I landed, the very next day, I touched duck. And ever since, it's just been improvement. Just I learn every day and put in my own way to it. This is one of our famous dish. It's duck over rice. My duck have a saltiness. My side have a sweetness. So when you hit those two together, I'm making you guys hungry, huh? But I've been dreaming for a long time to do the duck in here in the state and never have a chance. So coming with Art with her brand, it's kind of like the bridge. So this is like her coming back from retiring. I'm happy to see her working. Even 70 something is still working. But it's not that she has to work, she wants to work. คือตอนนี้คือบะหมี่เราเนี่ยมันจะกอดกันเป็นก้อนใช่ไหมฮะพอลงน้ำร้อนเนี่ยเราต้องเอาตะเกียบเนี่ยเขี่ยอย่างเงี้ยคือชอบตั้งแต่เด็กๆนะฮะคือไม่เรียนหนังสือไงฮะหนีโรงเรียนไม่เรียนหนังสือไปทำเป็นไปช่วยเขาทำก๋วยเตี๋ยวมั่งไปช่วยเขาทำอะไรอย่างเงี้ยขายของตอนอายุ12ค่ะตอนมาเรียนพี่โลกนะคะก็จะผ่านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาป้าหนูหิวอ่ะหนูช่วยเช็ดโต๊ะช่วยเช็ดโต๊ะและล้างชามเนาะก็สนิทกันไงหนูตั้งแต่นั้นมาหนูไปทำร้านป้าผินทุกวันก๋วยเตี๋ยวรู้หมดเลยสูตรเองค่ะตั้งแต่เล็กมาเลยค่ะสูตรเองทุกอย่างแต่พอเราตอนนี้เราเริ่มต้องมีคนทำแทนเราตัวตายตัวแทนว่างั้นเถอะนะคะทุกคนเนี่ยออสไม่เคยคิดว่าเขาจะไปเปิดแข่งกับเราเรื่อยๆเราไม่สนใจนะเราต้องการจะเทรนให้ทุกคนได้ดีแล้วก็ไปเปิดร้านเองก็หลายคนลูกน้องทั้งนั้นนะ I never say my duck is better than other ducks. My duck is another choice for you. The way I feel very satisfied. Where all my hard work is gone. People are happy. That's when I get happy. ตรงนี้ที่กลับมาเนี่ยก็เพราะว่าต้องมาทำดูแลตัวเองก็เพราะว่าอยู่สุขอยู่เฉยๆไม่ได้ค่ะเดี๋ยวป่วยค่ะทำงานตลอด เดินอยู่ในบ้านเต้นอะไรมั่งส่วนมากลูกค้าคนไทยมาพ่อต้องทำนะพ่อต้องทำนะโอ้ยก็นั่งยิ้มก็นั่งยิ้มที่นะบอกนั่งยิ้มขอบคุณเขานะเมื่อกี้อย่างมาแต่งตัวเมื่อกี้น่ะกินไปไปคำหนึ่งอร่อยไงก็รีไทร์กลับมาแล้วก็มาอยู่ร้านนี้เป็นร้านที่11เป็นร้านสุดท้ายที่จะเลิก